ginhpya hka ra hku na, anhte gaw htawn shaleng ya na re. Atsawm du Karai Kasang wa e, chyoi pra ban sa laban hte shi hta e, Madu wa man de sa shang let, nawku daw jau laga matu wa hte hpe shakawn ga ai. Ging dan ai ni anhte n rai nga ga ai wa Karai Kasang e, n hkum n sum nga ga ai rai timung, Madu wa shagri shadan la majaw chyeju dum ga ai. Madu wa man de sa shang ga ai hkying aten hta e, Madu wa nang jaw ya ai chyeju ni law law hta na, dai ni htam shi hta na htam mi gaw Madu hte seng ai hkungga re ngu hpe anhte langai hpe myit dum ai hte e, htam shi hkungga de Madu wa man de nawng jau nga ga ai law. Wa e, ndai hkungga hpe nawng jau ya nga ai, Madu a tsawra ai kashu hta ni langai hkrai ntsa, Madu wa kaw na nhpaw n ya chyeju ni kahtap na jahpawng la ya nga rit. Ndai htam shi alu hkungga gaw Madu a sutgan, Madu a mungdan maden chye na lam hta grau nna e jai lang lu ai, alu ja gumhpraw wa na shabyin shalai ya nga rit. Anhte langai hkrai myit masin hte rau sha ndai hkungga hpe Madu wa man hta e anhte hkyi hkyi ap ga ai, hkap la shaman na rit, tsaw htum ai Sam du Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re, dai ni kalang mi bai e, ahkrung nga Karai Kasang a mungga hpe rau sha jawm myit mang na matu, anhte program kaw mu sai hte maren, ga baw hpe e ngai hku na e, Kum kawng na sharin la hpa ngu na ngai ga baw jaw tawn da hku re. Sharin la ai ngu ai gaw, anhte dai ni shinggyim masha ni a asak hkrung hkawm sa lam hta yu ai shaloi, anhte langai hkrai gaw i, hkritung kaw na anhte sharin chyinghkam la ai i, si wa du hkra anhte shani shagu, hkying ten shagu anhte hta sharin la lam gaw n ma ai. Lam shagu hta anhte a matu gaw sharin la hpa hkrai re ai. Dapawt mung anhte ndai gaw sharin hkam la ai, anhte a hpung ai wa hku na i, anhte hpe e management hte seng ai lam hpe anhte sharin chyin ya lam hpe anhte hkam la lu ai. Dai gaw e, ngai matsing ai langai mi gaw hpa ta nga yang, management ngu ai gaw da, loi dik re ai da, rai timung, malap loi dik re ai nga tsun ai i. Loi mung loi dik re ai da, rai timung, grai mung malap mai ai da. Dai ga hpe e sharin la, kaja nan teng ai i, anhte sharin la ai ngu ai hta e, anhte sharin la ai rai timung, anhte dai hpe n chye lang yang, anhte dai hpe bai akyu n jashawn yang, n hkan nang yang, dai gaw kaman sha re ai. Sharin la ai ngu ai hta e, anhte bai jai lang ai lam gaw ahkyak ai. Anhte shani shagu, mungga ni hpe hti ai, anhte nawku jawng sa ai, mungga ni hpe madat ai, hkam la ai, rai timung, tatut anhte hta hkan nang hkan sa hta anhte ra rawng ai, i. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam anhte ngai hkrai bai myit yu shaloi gaw, anhte sharin la ai, hkam la ai, ngu rai timung, tatut bai anhte grai hkam la ga ai, nga ya Japan laika sharin ai prat tup sharin wa zawn nga, ya tup n chye hkraw ai e, tsun mayu gaw, tatut jai lang ai lam n nga ai shaloi gaw, matsing ai lam n nga ai, n lu ai, n lu hkan nang ai e, ndai zawn re lam ni hpe byin ai hku re. Dai ni ngai hku na e, anhte langai hkrai gaw, lam shagu hta anhte a matu sharin la hpa hkrai rai nga ai, ngu ai hta e, ya ndai gaw e, anhte myi hti lai wa sai Chyum ga hta npawt tawn na e ngai, Kum kum kawng ngu ai, Kum kum kawng kaw na sharin la hpa ngu na ngai ga baw jaw tawn da ai hku re. Anhte lai wa sai, ndai January shata 19 ya shana hta byin ai lam hte seng na, dai ni ya ahkying ten du hkra anhte yawng gaw e, myit hta e, grai maroi nni, masin nsi lam hpe anhte hkam sha taw nga, ya mung langai hkrai ya myit kata hta ndai lam hpe myit dat yang, hkam sha na re ngu na kam ai e. Ndai lam gaw anhte a matu malap n lu ai, galoi mung malap na n re ai e, ndai lam hpe. Galoi mung adum nga na sha re ai. Ndai mabyin gaw dai ni, anhte Wunpawng sha ni hta e ndai lam byin mat wa sai. Ndai mabyin a majaw, ngai hkam la gaw hpa ta nga yang, ndai sarama lahkawng e, 1200 a matsan mayan ai na, roi rip zingri sat hkrum ai, ndai mabyin byin mat wa ai majaw, dai ni nang ngai kamsham ai langai hkrai hpe, hpa baw hpe bai htawng madun a ta, ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu nni nkri hkam na e, adup ahtwi amyu myu zingri hkam nna e, wudang ntsa hta jen hkam mat wa sai ngu ai hpe e, dai ni anhte a myi gaw, anhte a myit masin gaw e, anhte a myi gaw, ndai hpe pra rai na bai shingran bai mu shangun ai lam langai mi re ai, ngu na ngai hku na hkam la hku re. Anhte yawng chye ai, ndai sarama lahkawng, byin mat wa lam hpe i, shan lahkawng a moi mang hpe e, ndai Kawngka mare kaw na Myitkyina de htaw lung wa i, AD 1900 de htaw lung mat wa. Hkrun lam gaw anhte shani shagu, anhte yu, shiga ni gaw anhte mu taw nga i. Shara shagu i, buga shagu, hkap tau hkalum ai, hkap pang ai i, bai na, nawku ai lam ni galaw ai, yawng a hkrap ngu hkrap ngoi ngu ai nsen, yawng gaw yawn hkyen madai ai i, ndai lam hpe anhte mu da lu ai. Ngai na ndai sha makoi mayang ai ten hta anhte masha 5000 jan pyi n ga na re i, tsun mayu gaw, dai ram rai na i, grai na yawng hkra gaw bawp lawm ai i, ndai lam hpe i anhte mu lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu gaw dai ni anhte yubak mara lu ai shinggyim masha ni a matu shi wudang ntsa jen hkam na matu, shi hpe e, pum kumkawng de e, woi lung wa ai lam gaw anhte bai myit yu ga. Pum kumkawng ngu ai gaw ndai Yawhan laika daw kaba 19 kaji 17 kaw anhte yu shaloi gaw, Hebre ga hku na gaw Golgotha re nga i, Golgotha nga ai lachyum re nga tsun ai i, dai gaw, masha n hkru n kaja ai ni hpe e, dai gaw, yubak mara tawt lai ai ni hpe e, jen sat ai shara i, sat ai shara. Dai majaw, pum kum mung anhte yawng chye i, ndai baw pum kum i, pum kumkawng ngu na shamying da. Yerusalem mare shinggan na ndai lam lamaw kaba makau kaw e nga ai shara re ngu ai hpe e anhte chye lu hku re. Madu Yesu Hkristu ndai hpe ndai pum kumkawng de e woi sa wa ahkye aten hta e, anhte myi hti lai wa sai, Luka laika daw kaba 23 na kaji i, shawng daw ndai 26 kaw anhte yu shaloi, masha wunawng uwa kaba hte da i, shi hpe e, hkrap ngu hkrap ngoi, shi a lam hpe hkrap ngu hkrap ngoi ai hte e, sharung shayawt ai hte e, shi hpe hkan nang ma ai, ngu ai hpe e, ndai lam hpe anhte mu da lu ai hku re. Madu Yesu Hkristu ndai jen hkam na matu shi, wudang hpe hpai na, pum kumkawng de lung wa ahkye aten hta e, masha wunawng uwa hkan nang ai, yawn hkyen ai e grai hkrap ngu hkrap ngoi rai na hkan nang ai. Ndai hkan nang ai ngu ai uhpung uhpawng gaw yu dat ai shaloi e, masha hpan amyu myu re ai ngu hpe mu da lu ai. Ndai gaw tsun da gaw e, hkrap ngu hkrap ngoi ai hte e, shi a lam hpe e, Madu Yesu Hkristu a lam hpe e, grai rai na, myit hta hkam sha hte e, hkrap ngu hkrap ngoi rai na hkan nang ai ni lawm ai. Rai timung, anhte matut na bai yu shaloi gaw, hpa baw mu lu ta nga, lam e lai wa, Mahte laika kaw anhte mu da lu e, lam e lai wa ai ni mung da i, shi hpe shatan n hkan rai na, shanhte a baw ni hpe kanga rai na, ndai wa gaw i, hkawhkam wa re nga i, Karai Kasang a kasha re nga, shi hkum shi hpa majaw n lu hkye la ai, ngu ai ndai zawn re, shatan n hkan ai i, ndai zawn re amyu myu, myen hku tsun nga woi hpan ai i, ndai zawn re lam mung, hkrum katup ai lam hpe anhte mu da lu ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu ndai pum kumkawng de e, wudang hpai na shi lung wa ahkye aten hta e, hpang kaw hkan nang ai masha grai law ai. Rai timung, nkau mi shi a lam hpe e kaja nan hkam sha na hkan nang ai ni zawn, nkau mi gaw shatan n hkan ai i, amyu myu na jahpoi asawng ai hte hkan nang ai ni nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Anhte lai wa sai na mabyin kaw yu shaloi timung, anhte Facebook hkan na anhte mu ai i, comment ni law law anhte mu mada lu ai. Nkau mi n ju n dawng ai ni, n kam n sham ai ni gaw amyu myu nga na tsun ai i, Jinghpaw ni ya jaw katu cha sai, ya jaw wa gaw, nga na i, amyu myu na i, dai zawn re ni masha ni law law mung, ndai shi sha yan hpe e, hkrun lam hta e, hkan nang ai uhpung uhpawng law law rai gaw, ndai zawn re masha ni mung lawm wa na sai, ngu ai hpe e, myit dum ai hku re i. Madu Yesu Hkristu hpe e, jahpoi asawng ai ngu shaloi, shi hpe ndai pum kumkawng ntsa de, shi hpe loi jen ndai wudang ntsa kaw jen na matu lit la da ai, i, hpyen la ni nan, shi hpe e, amyu myu roi rip ai, amyu myu nga na zingri ai, amyu myu hkaw na, shatan n hkan ai i, kaji ram du hkra re ta nga yang, shi a hpun ai palawng hpe pyi naw e, Madu Yesu Hkristu a palawng hpe pyi naw gaw, garan la na matu shanhte hpai da da ai, ngu ndai ram anhte mu mada lu hku re. laika kaw gaw i, du aya lu ai ni gaw asawng asang nga ma ai nga. Rai timung, Mahte laika kaw gaw hkinjawng agyi ni laika ka sara ni i, ndai ni hku na gaw, wudang ntsa na, nang Karai Kasang a kasha re nga, na hkum nang hkye la u, wudang ntsa na yu wa rit, nga na amyu myu nga na, shi hpe e jahpoi asawng ai, ngu ai hpe e mu mada lu hku re. Madu Yesu Hkristu grai nni nkri hkrum ai e, grai jam jau hkrum ai, grai machyi hkam sha taw nga ahkying aten hta e, Madu Yesu Hkristu hpe e, anhte hti let wa sai chyum ga gaw anhte mu mada lu ai e. Shi hpe e ntsin hkri hte e kadawn ai e, nang Yuda ni a hkawhkam rai yang gaw, na hkum tai nang hkye la u, nga na shi hpe loi ai. Bai na Madu Yesu Hkristu a ntsa gaw mung, ndai wa gaw Yuda ni a hkawhkam re nga laika, ka shakap da ai ngu hpe e anhte mu lu ai hku re. Mi anhte hti let mu wa sai hpang jahtum gaw e, Madu Yesu Hkristu nsa hti wa na ahkying aten gaw, aten 6000 kaw na, ndai wudang kaw jen hta gaw, 6000 kaw na 9000 gaw, dai ten gaw, ahkying aten ati ja gaw n nga ai, rai timung, dai hku na maram hta hpe yu shaloi gaw, nayi 300 ngu na anhte lu maram ai hku re i. Dai aten ladaw hta e, Madu Yesu Hkristu hkam sha ai lam ni gaw grai rai nga ai. Hpang jahtum e shi ahkying 9 ngu ai ahkying aten hta e Madu Yesu Hkristu shi nsa hti wa na ahkying aten hta hpa baw marawn a ta i? Shi nsen kaba hte shi marawn ai, ndai hpe anhte Mahte laika kaw mu mada lu ai. Eloi, Eloi, lema sabakhtani, nga na i? Ndai gaw, Wa e, Wa e, hpa rai nang ngai hpe kau da n ta? Madu Yesu Hkristu ndai ga hpe hpa majaw tsun ai ngu hpe dai ni anhte myit yu ga. Ndai ga hpe e shi tsun ai gaw, shi hpe zingri zingrat ai, wudang ntsa gaw jen da hkrum ai ahkying aten hta e, gade daram machyi hkam sha na, ngu ai i, gade ram hkam sha majaw shi ndai ga hpe tsun ai. Grai machyi hkam sha hte e, Madu Yesu Hkristu gaw ndai ga hpe tsun ai. Sape langai mi dai hpe yu nna shi, sa wa na shi hpa baw galaw ta? Madu Yesu Hkristu hpe e, hka kamu la nhtawm nga i ndai gaw, ntsin hkri jahpring nna shi hpe kumba yan hte e shi hpe ladawn jaw ai, ngu hpe anhte mu mada lu ai. Dai shaloi laga langai mi gaw hpa tsun a ta? Nga u ga, nga u ga i, rai u ga, shi hpe Elia sa hkye la na ra ai i. Anhte she yu yu ga, Karai Kasang a kasha re nga shi i, shi hkum shi hkye la na re, Elia sa wa na shi hpe hkye la na re, nga nna e jahpoi sawng ai. Bai na laga langai mi gaw sa nna, Madu Yesu Hkristu a ndai garep kaw nri hte e sa galun ya ai. Dai shaloi sai hte hka pru wa ai, ngu hpe anhte yawng mungga kaw mu mada lu ai. Tsun yu gaw hpa ta i, nsa hti wa maw taw sai du hkra pyi naw gaw, jahpoi asawng ai sha n-ga na zingri ai i, dai ram jen da ngut sai hpe pyi naw gaw, nri hte sa nna naw sa galun ai i. Lai wa sai, 19 ya shana na mabyin hpe anhte myi kawp ai mu yu ga. Numsha lahkawng, si wa ai, kaning rai na si wa ai kun nye myi kaw gaw dai galoi mung n pru taw nga i. Ndai numsha lahkawng gara hku rai na nsa pru mat wa ai kun, gara hku rai na marawn jahtau na e nsa hti mat wa ai kun, ngu ai hpe wa, myi kaw na galoi mung n pru hkraw taw nga i. Galoi myit dat timung, shingran gaw dai sha mu ai. Shi, shan lahkawng a moi mang hpe ndai jaw bum de htaw sa wa i, masha mun 5000 hte sa ngu, dai ngai na myit kaw e dai kachyi mung hpa bawng na n lu hkam sha, dai hpe ngai nye myit hta n mu ai, ngai mu mada ai gaw, nye myit kaw mu mada taw gaw, dai si wa ai hkye ten hta kade ram jam jau na i, kaning ngan di anhte sumla kaw mu ai, kade ram roi rip na i, kade ram zingri tawn da ai, ngu hpe anhte mu. Kade hkye la na masha n nga i, kade marawn ai shan lahkawng, nsen hte gale na ram marawn na re, rai timung, kadai ntsa hkye la ai i, kade ram jam jau na si wa sai kun i. Ndai sha hpa ni myit yu ga, dai numsha lahkawng a shara gaw e, ya anhte yawng gaw kashu kasha lu ai ni, e, kanau kana lu ai ni, yawng gaw ye, ndai zawn re ai asak prat hta lai wa ai ni hkra anhte yawng gaw de, ndai ten kaw lai wa ni rai na re. Asak 20 ning hte 21 ning ngu ai ahkying aten hpe anhte myit dat yu shaloi gaw ye, ya hte na hpa shara n tsun sai. Grai re na e, tsawm